Już się zbliżył miesiąc maj, już rozkwita ziemski kraj. Dziś swej matce i swej pani każdy cześci chwałę daj. Dziś swej matce i swej pani każdy cześci chwałę daj. Taszęta się radują, Maryi wyśpiewują, bo i one Matce Bożej wdzięcznością okazują. Bo i one Matce Bożej wdzięcznością okazują. Łąki pora i gaje, wszystko jej cześć oddaje. Bo co tylko jest na ziemi, jej opieki doznaje. Bo co tylko jest na ziemi, jej opieki doznaje. Maryjo Matko, w łagodnym powiewie majowego wiatru przychodzisz po to, by pozdrowić swoje dzieci. I znowu dokonuje się ten niezwykły i ważny cud. Oto łączy się niebo z ziemią, ziemia z niebem. Oto przychodzi w łagodnym powiewie kolejny cud, kiedy przychodzisz po to, mamo, aby pochylić się nad dolą i niedolą dzieci swoich. Przychodzisz po to, by pocieszyć strapionych. Przychodzisz po to, by przytulić tych, którzy płaczą i poddają się rozpaczy. Przychodzisz, Matko, po to, by stać się siłą dla tych, którzy poddają się nadmiernie lękowi, i przychodzisz po to, by podnieść tych, którzy upadając nie potrafią powstać. Przychodzisz, Matko, w łagodnym powiewie miłości po to, aby umocnić tych, którzy są silni, i dać moc tym, którzy tej mocy potrzebują. Przychodzisz, Matko, w łagodnym powiewie majowego wiatru po to, by stać się siłą i mocą, pociechą, nadzieją i tym wszystkim, czego tak bardzo potrzebujemy. To dlatego maj tak licznie gromadzi nas w świątyniach, aby w ufnej modlitwie Tobie, mamo, wszystko oddać i Tobie, mamo, powierzyć. Ten najpiękniejszy miesiąc Tobie poświęcony jest nie tylko po to, by Tobie oddać chwałę, ale po to, by na nowo w sercach Twoich dzieci budzić jakże potrzebną nadzieję, nieustannie pomagać trwać na drodze wiary i nie lękać się iść drogą prawdy, do której nieustannie wzywa nas Pan, Jezus Chrystus. Wysłuchaj, mamo, prośby przychodzących dzieci do Ciebie. Ty znasz nasze serca. Ty wiesz, jakie są powody. Ty rozumiesz nasze wołanie. Ty wsłuchujesz się nieustannie w serc naszych bicie. Ty każdego dnia pomagasz nam podejmować wszelkiego rodzaju trudy. I Ty wciąż dajesz nam łaskę, abyśmy mimo tych trudów nie zwątpili, lecz zawsze trwali przy Chrystusie, choć grzech nas poniewiera.
choć grzech tak łatwo oddala nas od Boga, choć nazbyt łatwo poddajemy się wszelkiego rodzaju przyjemnościom i bezużytecznym troskom, choć tak nazbyt łatwo zapominamy o tym, że miłość musi zwyciężać, a dobro ma być najważniejszym prawem naszej codzienności. Choć tak łatwo zapominamy, iż w rodzinie musimy się wzajemnie budować, a szacunek ma uszlachetniać szczególnie młode serca. To Ty, Maryjo, na nowo chcesz przyprowadzić nas do tej jedynej, najważniejszej prawdy. I pomagasz nam, byśmy mimo trudu, wątpliwości tą prawdą żyli każdego dnia, każdej chwili. Dlatego, Mario, Matko, Mamo nasza, Tobie u początku tego maja oddajemy wszystkie nasze sprawy i troski. Zawierzamy Ci całą naszą wspólnotę parafialną. Błagamy za każdą, każdego z nas, nie tylko tych, którzy się tu gromadzą, ale szczególnie tych, którzy zagubili tą drogę, którzy nie chcą słyszeć dzwonu, które bije jak serce, wciąż przypominając, że tu bije to, co najważniejsze, bo tu bije źródło życia. Nie tylko życia na tu i teraz, ale tego życia, które ma być życiem ku wieczności. Że tu bije serce zatroskane o każdego, każdą z nas. Że tu nieustannie tryska moc i siła, która pomaga nam pokonywać to wszystko, co boli. A Ty, Mamo, wiesz, co boli. Tak bardzo cierpię, bo rodzina moja się rozpada. Tak bardzo cierpię, bo moje małżeństwo nie ma już najmniejszego sensu. Nie potrafimy sobie już wzajemnie wybaczyć. Bardziej czekamy na chwilę, by siebie pokąsać, by zadać sobie ból, zapominając o przysiędze i słowom danym przed Twoim Synem. Ślubuję Ci miłość, wiarę, uczciwość i trwać na wieki. Ty słyszysz, Mamo, jak moje serce cierpi. Dotyka mnie choroba, dotyka mnie ból. Dotyka mnie to, że ktoś mnie bliski opuścił. Że zgasł w śmierci. Tak bardzo tęsknię za moim współmałżonkiem, moją żoną. Tak bardzo tęsknię za moimi rodzicami. Tak bardzo brak mi mojego rodzeństwa i naszych wzajemnych śmiechów. Tak bardzo brak mi bliskości, która często powoduje, że czuję się samotna, czuję się opuszczony. Dlatego przyjmij to moją samotność. Ty, Mamo, wiesz, że tak wiele rzeczy we mnie budzi lęk. Trwająca wojna, która rozszerza się coraz bardziej, powoduje, że zamiast myśleć, zaczynam w lęku siebie gubić. Niepotrzebnie zabiegać o sprawy doczesne, zapominając, iż to, co istotne i ważne i to, co zabiorę ze sobą, to to, co pomagało mi walczyć o wieczność. Że lęk odbiera mi rozum i myślenie. Że lęk paraliżuje. Jakbym znowu nie chciała, nie chciał usłyszeć słów, które przecież dopiero co płynęły przed 6 tygodniami owego poranka. Nie bójcie się, nie lękajcie się, ja jestem. Dlatego pomóż mi, Mamo. Pomóż mi, Mamo, znowu rozgonić te czarne chmury życia mego i moich bliskich i uwierzyć nadziei, wbrew nadziei. Uwierzyć, iż miłość będzie zwycięstwem, a dobro ma zawsze sens. Nawet jeżeli ktoś się zdepta,
Nawet jeżeli ktoś źle potraktuje, nawet jeżeli ktoś wyśmieje i nazwie mnie durniem, to ma sens, głęboki sens. Dlatego u początku maja w Twe niepokalane serce, pełne miłości, które przeszyte mieczem boleści zna doskonale sprawy tego świata, Tobie powierzam, Tobie oddaję i we wspólnej modlitwie litanii Tobie to wszystko, Matko, powierzam. Módl się za nami.
łaskawa, módl się za nami. Panno wierna, módl się za nami. Zwierciadło sprawiedliwości, módl się za nami. Stolico mądrości, módl się za nami. Przyczyno naszej radości, módl się za nami. Przybytku Ducha Świętego, módl się za nami. Przybytku chwalebnym, módl się za nami. Przybytku sławny pobożności, módl się za nami. Różo duchowna, módl się za nami. Wieżo Dawidowa, módl się za nami. Kości słoniowe, módl się za nami. Domie złoty, módl się za nami. Arko przymierza, módl się za nami. Bramo niebieska, módl się za nami. Gwiazdo zaranna, módl się za nami. Uzdrowienie chorych, módl się za nami. Ucieczko grzeszny, módl się za nami. Pocieszycielko strapiony, módl się za nami. Wspomoże niewierny, módl się za nami. Królowo aniołu, módl się za nami. Królowo patriarchu, módl się za nami. Królowo proroku, módl się za nami. Królowo apostołu, módl się za nami. Królowo męczenniku, módl się za nami. Królowo wyznawcu, módl się za nami. Królowo dziewic, módl się za nami. Królowo wszystkich świętych, módl się za nami. Królowo bez mazy pierworodnej poczęta, módl się za nami. Królowo w niebo wzięta, módl się za nami. Królowo różańca świętego, módl się za nami. Królowo rodzi, módl się za nami. Królowo pokoju, módl się za nami. Królowo Polski, módl się za nami.
grzechy świata. Przepuść nam, Panie, przepuść nam, Panie, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Wysłuchaj nas, Panie, wysłuchaj nas, Panie, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się, Panie nasz Boże, daj nam sługom swoim cieszyć się Twoim zdrowiem duszy i ciała, a za wstawiennictwem Najświętszej Maryi zawsze Dziewicy uwolni nas od doczesnych utrapień i obdarz wieczną radością przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Maryjo Matko, przyjmij tą naszą modlitwę. Niech ona nieustannie nas wszystkich umacnia, a tą świecę, którą zapalamy, Tobie poświęcamy za całą naszą wspólnotę parafialną. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża, Boże Rodzicielko. Naszymi prośbami racz nie gadać w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna. O Panno nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Amen. Pan z wami. I z Duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Błogosławmy Panu. Bogu niech będą dzięki. Regina Celi, raduj się, nieba królowo, alleluja, ciesz się świata cesarzowo, alleluja, zy twój, które alleluja, a nam mile porodziła, alleluja. Co był za nas umęczony, alleluja, ten zmartwychwstał. Wstał Jakob przód mówił, alleluja, naprawił co Adam zgubił, alleluja. Wesel się z tej chwały Jego, alleluja. Módl się za nami do niego, alleluja. Raduj się i wesel, Panno Maryjo, alleluja. Bo zmartwychwstał Pan prawdziwie, alleluja. Módlmy się,
Boże, Ty przez zmartwychwstanie Twojego Syna, naszego Pana Jezusa Chrystusa, przywróciłeś radość światu. Spraw, abyśmy przez Jego Matkę Maryję, Pannę, osiągnęli szczęście życia wiecznego. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Amen. A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Amen. A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Amen. Czuję i co żyje, niech z nami